Welcome to the leading site news. Tarapung pen Dolamara an juja-i pen keso nangkacharchong pensi kevang. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Upper Tarapung Khorsing Lekthe arong SGB Korom Lekthe keso ajir pidingpik lapen hospital lapen tovar kave ajok rong arat thurpak pen sai jokji juja-i pen nangcharchongsi van nangkok. Lasi Khorsing Lekthe arong asar Joysing Lekthe pen kaningje mate kachiningri pon ke kethe kiding lapen MAC akehai Pabitra Rongpi aphan piso kachelangdamji aphan nangcherapdun tha pusi rat ahongjai along pherangke athengno nangpachi. Longhu pen Semsing Engleng report, The Leading Site News. Non nangtum dak ba hopta ko-an aphrang lo keso la? Keso abang ke kom se kom chiklo jon do-ik kailo. Oh, ta Tarapung ke ante hospital pine ke avelo ke? Hospital avelo, thangta avelo. Oh, pine la nane pen ma doctor pine la akam atum ta vangve bo, doctor pine ta. Latum ta non ma ke nelitum thekpon longle. Athe biji saline pu ke en mo avelo. Hadak ke. Te non nanglitum keponji ke hospital pulo ma? Oh, non nelitum hospital kedamji aphansi nangkebarlo. Oh. Ta kacharchong pen loklo ke? Kacharchong pen loklo. Nelitum non kedamji ta hilopik lang. Pen. Kacharchong pon loklo, non ke kitim an avelang jo. Si dak pen nelitum Dolamara lele tiang same kacharchong mesi dam nangpo. Cha non ningkan 50 60 itum Tarapung a nanglitum do-etlo sitame non puta sorkar asor nangpanung ko kosonsi do, hospital ave, melang ave pen ajoine nangli ke gaonbura ke dei? Kalang, oh, la gaonbura hoi pen nangli kopilo kepupo la. Non keson athak keso kachepon kacharchong pen therak meme pu tong puji ma mante kopilo nangli pupo? Neli abang ke ahok alam lo, ning dukpiklo. Athe kedamtang same la BJP sorkar aphan nelitum chopahai kecheng pen same Tarapung kadokave gaonbura pen danglo, kaprek kaprek mukhiar kethe keding pen danglo, same nelitum alanglitum aphan chiningri ke lahenlo. Kadokave le nelitum aphan nangrap thekthe nangpi thekthe pu same la tovar abang ke ne pite pulo. Same pini arni same la non kedobom sorkar atum tovar abang nangpanung ko abang nelitum ning dukpiklo, ning oipiklo. Lasi lapuson akeso sitame nelitum la-an chepiduk pensi dam nangkok titiklo. Lasi labangso kedam nangkok kejok van kelongji aphan ke kedamtang same MAC sir lapen te CEM, EM, MLA atum aphan an same nelitum Tarapung arlok pen an same chiningri ke kaita lake chiningri ponverlo. La media along, social media along kadokave same nelitum piponbomlo. Lasi la piponbom angbom same pini anta atovar abang kave ajoksi nelitum ke kesung non pura jechak nangbomlo. Acha, nangli men abang ke? Neli men Joysing Lekthe, Khorsing Lekthe arong gaonbura iklo neli ke. Oh, ta, choro lo. Hola. To, pini hithi arni nelitum Tarapung arat labangso arlok along kachari sorkari gaonbura lo, neli hem akesar lo. Alangli akeso penang an apor arji keding dolo, nelitum poriar lapen arlok pen same cherap chitu pen penang an chelanglo. Ko pu aphi same pini apor pe apotsi nelitum kacharchong nangkok. Lake tovar isi pudam te tovar ta kahingno lapen tovar kave apotlo. Pini arni todap lapen chot kali ni thom phli aphrang mansi labangso arve kejang kejang sitame nelitum poriar lapen arlok lapen kadokave korte muti ri nelitum cherap chitu pensi la chinghon neli hem akesar lo, neli pulo, bor gaonbura lo, alang keso arji dingklui angbong pen same nelitum arnam akanghon pen meji mene pu Tarapung arlok along keja abang lo. Lasi nelitum pini chevanlo. Lasi labangso kechevan ako-an keduk ne rat thurjok si nelitum charchong pen vanlo. Si non Dolamara an cheponpo, Dolamara chepon pen biji saline ke-enji aphan si nelitum nangbarlo. Pu aphi sitame nelitum arideng along thangta ave. Lasi sorkar along pen sitame non kedobom labangso BJP sorkar keja kethe keding atum CEM, EM lapen te local MAC sir Pabitra Rongpi alanglitum aphan an sitame neli ahin pen chiningri alam lahenlo. Je alangli ke ko-an ne kedamtang apor along sitame area along kachari abang lo apotsi nanglitum council kachari kethe keding atum aphan nelitum labangso keso kechepameji lapen te biji saline pen danglok labangso kechelangji aphan sorkar asor aphan nelitum kedobom asorkar aphan ning chethedunvik. Pen kedamtang alanglitum akerap do-olo, nening ingsamdunviklo. Lasi pini apor sitame nanglitum kethe keding atum aphan, local committee keja a president, secretary lapen MAC lapen CEM, EM atum aphan an sitame nangcherap nangchetudun tha, ma nangjinsodun tha pusi neli. Lakha ingkoi ra phli Deopani constituency keparlo Arnam Langpi KACS Zone ingdeng 32 aphong Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan Vomolangso Sports Association pathu aklam along 10, 11, 12 lapen 13 an 2024 apharman aphan chesik chedang pon bomlo. Rongagora pen Anilson Rongpi, The Leading Site News.